Met iei elengen Pohnpei. Met iei elengen Pohnpei V6AH Radio, ansou kiset langadahngehr wehi pokon en Pohnpei sang pelenier net Pohnpei nan kandeke kapatapat en Micronesia. V6AH Radio me wia sapwellimen government en Pohnpei ni epwel kaweid en Pohnpei Public Broadcasting Corporation me kin kadar ah tungoal ngihl ni kilohertz 1449 oh kin kehlailki watt 1. This is the Voice of Pohnpei, V6AH Radio, now resuming its transmission from Pelenier Net, Pohnpei State, in the Federated States of Micronesia. V6AH Radio is owned by Pohnpei State Government and operated by Pohnpei Public Broadcasting Corporation on an assigned frequency of 1449 kilohertz with an output power of 10,000 watts. Iang oh menseng kaselehlie. Mwohn ei pahn patohiong ei tungoal pwukoa doadoahk en rahnwet, wahu pahn kupwuren Eni Lapalap Samatail Koht, oh kaping peki esingek en mour me Kauno Koht ketikihong kitail oh kitail pil kanodier marain en menseng kapw en rahnwet. Keipweni pohn erekiso kan Pohnpei, ei tungoal sakaradahn wahu pahn kupwuren Iso Nahnken kan. Wauneki sapwellimahr likend, nahnalek oh nahnkeniei kan, ei tungoal wahu tohrohr ong Kepina en wehin Pohnpei, keriaun Kepina, Speaker, Sounkopwung Lapalap oh lapalap akan koaros nan pelien mwomwohdiso, tiahk oh government. Oh ei tungoal wahu ong tohn wehi unsek. Sapwellimamwail sounpapah Benjamin George de PG en sakasakarada Pohnpei me pahn pahkihda program en ansou kiset. Oh I patohwan wiliandi Commissioner, management, oh tohndoadoahk en V6AH koaros, oh patohwan pousehla tungoal rahnmwahu, oh patohwan luke kupwur akan oh koaros ong nan broadcast en rahnwet, menseng en Nialem, October 29 en pahr en Kauno 2021, nan radio, nan Facebook live feed, YouTube, Upel FM radio, de pil cable TV channel 22, nan irairen awa 24. Iang oh ei tungoal elep lepin sapwellime. Kitail pahn ketin tapihada sapwellimatail program en rahnwet keieu loulou sang Mister Herman Sato, Director en Free Home Ministries. Menseng kaselehlie, Maing Samat Koht Lapalap. Menseng en rahnwet kiht tohndeke Pohnpei wet, tungoal en kaping mwuledek Maing Sahm, pwehki sapwellimomwi kalahngan me pil sansalohng kiht menseng en rahnwet. Ni duwen aht pwoson oh kamehlele me sapwellimomwi mahsen mahsanih me sapwellimomwi limpoak kin kapw menseng koaros. Menseng en rahnwet kiht tohndeke wet ahngodo Maing Samat Koht, limpoak kapw en menseng en rahnwet oh popohl Maing Samat Koht en nan marain en rahnwet. Kalahngan kihong komwi soahng koaros Maing Samat Koht. Koht manaman, I men weliandi kiht oh peki komwi en ketin kamwerehdiong kiht Maing Sahm manaman en Ngenomwi Sarawi Maing Samat Koht pohn aht mour. Mehlel pohn mwengemwenge kan koaros Maing Sahm, de irail kan me mwengemwenge government Maing Sahm, mehlel national government, President, Vice President Maing Samat Koht, state government Maing Samat Koht, Governor, Lieutenant Governor, lelohng local government, I sohte manokehla Maing Samat Koht, irail kan me apwahpwalih pelien tiahk, oh mwengemwengen mwomwohdiso kan koaros, ahpw mehlel pahpa oh nohno kan koaros Maing Sahm. I peki Maing Samat Koht Ngenomwi Sarawi en kaweid kiht nan marain en rahnwet, pwe koasoandi kan, pilipil kan Maing Samat Koht en poahsoanda pohn me mehlelo, pwung oh pwung pahrek Maing Samat Koht en idan Maing Samat Koht koasoandi kan koaros Maing Sahm. Samat Koht Lapalap, pwukoahn papah sapwellimomwi aramas me pil pahn wiewiawi nan marain en rahnwet Maing Samat Koht, mehlel nan wasahn kaiahn kan, nan wasahn pesines kan Maing Samat Koht. Tengetengen weren nansapw pohn ial akan Maing Samat Koht. Tengetengen weren nansed Maing Samat Koht. Irail kan me pil pahn doadoahk nansed, irail kan me pahn doadoahk nan mwetuwel Maing Samat Koht. Pohn nahna kan wasa sohte lipilipil Maing Sahm, pwukoa koaros me se pahn papahkihong komwi rahnwet. Sahm, I peki Maing Sahm komwi en silehsang kiht doadoahk en imwintihtio, silehsang kiht kahpwal akan Maing Samat Koht. Pwe ni duwen aht kasamwohdo rahnwet ni popohl, a sen pil kamwurkihla nan marain en rahnwet ki popohl Maing Samat Koht. I sohte manokehla Maing Samat Koht peneinei kan Maing Samat Koht me sensuwed, peneinei kan me pingiping Maing Sahm, I taman mehlel Maing Samat Koht Lapalap irail kan me luhmwuhmw nan tehnpas akan nan imwowini, irail me likeilapalahr akan Maing Sahm, irail kan me tungoalenki anahn tohrohr Maing Samat Koht, seri kan me sohte apwal mwahu Maing Sahm. I peki Maing Koht, ni duwen aht pwoson oh kamehlele, me limomwi sohte mwotomwot en sair irail oh apwaliala arail anahn kan koaros Maing Sahm. Komw ketin kupwure irail Maing Samat Koht, pwe ni duwen kiht aht kasamwohdo marain wet ni popohl, a Maing Sahm, popohl wet en nehnehiong kiht koarusie Maing Sahm. Pwe kiht koaros Maing Samat Koht en kak ahneki ehu kaping Maing Samat Koht ni aht pil pahn kamwurala marain en rahnwet Maing Sahm. Koht manaman, ma mie soahng ehu me anahnepe me I sohte sair, a komwi Koht emen Maing Sahm me diren mahk oh limpoak, I peki pein ihr en ketin apwaliala Maing Samat Koht. Kalahngan en komwi Maing Sahm, ih met me I weliandi kiht Maing Sahm tohndeke wet Maing Samat Koht, oh kapwurewohng komwi aht kaping oh aht kasapahl kalahngan. Pweida oh lingan en mehkoaros komwi kelehpw me sansalki Maing Sahm, ni manaman en mwaren sapwellimomwi Iehros aht Kaun, Sounkomour Sises Krais. Amen. Kalahngan ong Mister Herman Sato, Director en Freehome Ministries, Kilolo. Maing ko, kitail pahn ketin popohswei nan sapwellimatail program en menseng kapw en rahnwet. Eri mwowe, I men patohwan wiliandi management, commissioner oh management, ah tungoal management team, staff, oh patohwan pwurehng pousehse oh luke mwomwohdiso teikan me kupwurki sapwellimarail loulou de kapakap kan en kin iang wia loulou de kapakap en nin rahn akan en kupwur kalahngan oh ketikihdo sapwellimarail, arail tungoal loulou kan pwehn kin kak iang wia loulou de kapakap en nimenseng kan. Kalahngan en kupwuren koaros, minit 10 pelehlahr kuloak 6 nan sapwellimar V6AH radio station, kitail pahn ketin popohswei nan sapwellimatail program en menseng kapw en rahnwet. Ngilen keseng koul en kaping sarawi kan. Wiliki Sohte Kilang silper pil mi wasao, Pwe ma ke men kilang Koht, mie nan kahnimwo. Ma ke men kilang silper, pil mihmi wasao. Ma ke men kilang nanleng, a ke wadek nan Paipel. Ma ke men iang mour, ke en alehda ih. Ma ke men iang mour, ke en alehda ih. I'm only human. I'm just a sinner. Lord, help me believe in what I should be and all that I am. Show me the stairway that I have to climb. Lord, for my sake, teach me to take one day at a time. One day at a time, sweet Jesus, that's all I'm asking from you. Give me the strength to do every day what I have to do. 'Cause yesterday's gone, sweet Jesus, and tomorrow may never be mine. Help me today, show me the way, one day at a time. One day at a time. Lord, do you remember when you walked among men? Well, Jesus, you know, if you look down below, it's worse now and then. There's cheating and stealing. They're crowding my mind. Lord, for my sake, teach me to take one day at a time. One day at a time, sweet Jesus, that's all I'm asking from you. Give me the strength to do every day what I have to do. 'Cause yesterday's gone, sweet Jesus, and tomorrow may never be mine. Help me today, show me the way, one day at a time. Semei Omega, ren kelehpw kohkohwe, ahpw soh kak pein alu, ma komw soh pahn kahluwa ie. Semei Omega, keieu nan mehkoaros, Semei Omega, pwukida pein ahi kei. Semei Omega, ren kelehpw kohkohwe, ahpw soh kak pein alu, ma komw soh pahn kahluwa ie. I soh kak pein alu, ma komw soh pahn kahluwa ie. Nan ah pahn ineile, oh wahu kan nontehla, mwurin ei pil doadoahk, I ahpw pil kak dehr uhda. I soh kak pein alu, ma komw soh pahn kahluwa ie. I soh kak pein alu, ma komw soh pahn kahluwa ie. Nan ah pahn ineile, oh wahu kan nontehla, mwurin ei pil doadoahk, I ahpw pil kak dehr uhda. I soh kak pein alu, ma komw soh pahn kahluwa ie. I soh kak pein alu, ma komw soh pahn kahluwa ie. I soh kak pein alu, ma komw soh pahn kahluwa ie. I soh kak pein alu, ma komw soh pahn kahluwa ie. Nan ah pahn ineile, oh wahu kan nontehla, mwurin ei pil doadoahk, I ahpw pil kak dehr uhda. I soh kak pein alu, ma komw soh pahn kahluwa ie. Kalahngan en kupwuren koaros me ketin iang kapkapaido kesempwalmwahr V6AH Radio en Pohnpei, me kin ketiket rehn tungoal ngihl sang dolen ier kousapw doaropwe pwehn net Pohnpei State FSM, ni kilohertz 1449 en kapiridahn sapwellimar atail tungoal AM radio kan, 89.7 megahertz en kapiridahn sapwellimar atail tungoal FM radio kan, oh live feed nan YouTube, Facebook page, de pil cable TV channel 22. Maing ko, kitail ketin kamwetkilahr ngilen kisehn koul en kaping sarawi kan, Oh Merika ke sohte kak pein alu ma komw sohte pahn kahluwa ie. Iei me kairalahr pali keieu en sapwellimatail prokram en menseng lehlo wet. Iei prokram en kupwuren loulou oh kamweit ngilen keseng koul en kaping sarawi kan. Minit 6 pelelahr kuloak 7 nan sapwellimar V6AH radio station. Iei ansou tikitik kitail pahn ketieng oh ketin karongepene, mwahngihpene audepen sapwellimatail prokram en rongen en kadkadaur Pwung Pahrek. Iang oh kaselehlie. Met iei palien kapehse oh me doke en kadkadaur Pwung Pahrek, prokram ehu pwehn sakarehki pahn kupwur oh kairehki tohn Pohnpei iren doadoahk kan me sohpai oh epwelpe wiawi nan pwihn en koukosonned keisek en wehi pokon en Pohnpei. Mwohn ei pahn dohieng nan sakaradahn kapehse kan, I men tiengki oh wia ei tungoal sakarpesik wahu pahn kupwuren mwoalen wahu Leilaieng Pohnpei, pwilihki wahu lapalap keidi kan en tiahk en sahpw en Pohnpei wet. Patohwan wauneki Kepina, Keriau Kepina, Speaker en Legislature keisek, Sounkopwung Lapalap en mwoalen kopwung Leilaieng Pohnpei, pil wauneki lapalap usuhsda oh pilipilda kan en pwukoa en wehi pokon en Pohnpei, oh rahnmwahu en kaping, paiamwahu ong tohn Pohnpei unsek. Nan prokram en kapehse wet I pahn patohwan sakarehki wehi iren pweidahn doadoahk kan me Legislature keisek patohwan pahdahr nan tiepene tohrohr kaduwepe nin duwen me sansal nan Pohnpei State Legislature Miscellaneous Communication 131-21, nin duwen me kapidolong sang ohpis en Chief Clerk ong The Honorable Stevick A. Edwin, Speaker en 10th Pohnpei Legislature. Report kan me kamanamanla ni rahn keieu en tiepene tohrohr kaduwepe. Standing Committee Report number 270-21, me pid Legislature Bill number 31-21, me kapidolong sang komiti kapatapat en Finance oh Tehnto. Standing Committee Report 271-21, me pid Member Communication number 45-21, me kapidolong sang komiti en roson mwahu. Standing Committee Report 272-21, me pid Legislature Bill 94-20, me kapidolong sang komiti kan en sahpw oh pai en wehi. Standing Committee Report 273-21, me pid Governor Communication number 284-21, me kapidolong sang komiti en sahpw. Standing Committee Report number 274-21, me pid Legislature Resolution number 91-21, me kapidolong sang komiti en Education. Standing Committee Report number 275-21, me pid Legislature Bill number 204-21, me kapidolong sang komiti en Education. Standing Committee Report 276-21, me pid Legislature Resolution number 90-21, me kapidolong sang komiti en Tehnko. Standing Committee Report 277-21, me pid Legislature Resolution number 93-21, me kapidolong sang komiti en Tehnko. Kamwomwadahn kosonned akan me epwelda ni rahn keieu en tiepene tohrohr kaduwepe. Kamanamanla ni wadawad keieu, Legislature Bill number 31-20, Legislature wekidekla ehu kamwomwadahn wekidala oh kapatahieng ire tikitik kan en Chapter 1 en Title 5 en Pohnpei Code me doke Office en Public Auditor oh soangen kahrepe teikan. Kamanamanla ni wadawad keieu, Legislature Bill Number 94-20, Legislature wekidala ehu me songosong en kapatahieng Chapter Cap 14 en Title 42 en Pohnpei Code me pidada lease kan en government ong anahn en keirdahn kapai en wehi oh sahpis en wehi pokon wekidekla oh kasohrehla ekei ire tikitik kan en code pwehn apwalihwei wiepen doadoahk poatopoat oh soahng kahrepe teikan. Kamanamanla ni wadawad keieu, Legislature Bill Number 204-21, Legislature wekidala ehu me songosong en wekidala ire tikitik 1-100 oh ire tikitik 1-117 en Title 18 en Pohnpei Code, me doke wiepen sikeng koasoandi en seri kan me pahn towehda pwihn keduwau en high school oh soangen kahrepe teikan. Report kan me kamanamanla ni rahn keriau en tiepene tohrohr keduwapak. Standing Committee Report Number 278-21, me pid floor motion ieu me pid kileledi en songosongen business kan me kapidolong sang committee en paien wehi. Standing Committee Report Number 279-21, me pid petehkpen floor amendment number 67-21, me kapidolong sang committee en roson mwahu. Standing Committee Report Number 283-21, me pid Legislature Bill 219-21, me kapidolong sang committee en finance. Standing Committee Report Number 284-21, me pid Legislature Bill 212-21, me kapidolong sang committee en finance. Legislature nan rahn keriau en tiepene tohrohr keduwapak patohieng ni wiepen kamanahla kamwomwadahn kosonned riau kan ni keriau oh keimwseklahn wadawad me iei Legislature Bill Number 31-20, Legislature wekidekla ehu, oh Legislature Bill Number 204-21, Legislature wekidekla ehu. Legislature patohieng kamanahla ni wadawad keieu, Legislature Bill Number 212-21, Legislature wekidekla ehu, me songosong en wekidala kosonned en wehin Pohnpei, SL Number 10L-32-20, me dokalahng kosonned en budget en pahr en mwohni 2021 oh soahng kahrepe teikan. Kamwadahn kosonned wet doke kempahn public safety. Legislature pil patohieng oh kamanahla ni wadawad keieu kamwomwadahn kosonned 212-21, Legislature wekidekla ehu, me songosong en wekidala kosonned en wehin Pohnpei, SL Number 32-20, me dokalahng kosonned en budget en pahr en mwohni 2021 oh soahng kahrepe teikan. Kamwadahn kosonned wet doke kempahn kamarain. Kamwadahn pekipek de resolution kan me kamanamanla ni rahn keriau en tiepene tohrohr keduwapak. Legislature patohieng oh kamanahla Legislature Resolution Number 91-21, Legislature wekidekla ehu, me kasalehda kaping lap sang Legislature keisek ong Cecilia Marie Smith, PhD, me wia chair oh sounkaweid en ih me kesepwil Nicole Yamase, me ipwidi Pohnpei, wahn ahn Doctor Smith loalokong kahluwa Miss Yamase nan kasukuhl, kahrehiong Miss Yamase ah sokedier en kalowehdi ah tungoal doctorate degree nan marine biology sang University of Hawaii at Manoa. Legislature pil patohieng oh kamanahla kamwadahn pekipek, Legislature Resolution Number 90-21, Legislature wekidekla ehu, me kasalehda audepen kaping mwuledek en Legislature keisek ong Miss Sophia Patrick pwehki ah tohn kalowehdi kisakis kesempwal en pweida sang International Anti-Corruption. Legislature pil kamanahla kamwadahn pekipek ehu, Legislature Resolution Number 93-21, Legislature wekidekla wekidekla ehu me kasalehda audepen kaping en kupwur me weliandi Legislature keisek oh wehin Pohnpei ong The Honorable Dennis Yamase, Chief Justice en Arizona Supreme Court. Ni Chief Justice menet wia kasalepen pwukoa pweida oh pahn kommoaldier sang wia tungoal pwukoa. Legislature patohieng oh kamanahla didihdan Mister Reynard Bartels en wia emen towe en Board en Land Surveyors Examiners. Ni rahn kelimau en tiepene tohrohr keduwepe, iet ire kan me kamanamanla. Legislature patohwan kamanahla Standing Committee Report 285-21 me doke floor motion ieu me doke mwekid kan me wiewiawi paraniwi me kapidolong sang committee en teienko. Legislature pil patohwan kamanahla Standing Committee Report number 280-21 me doke karongorong en petehkpen audepen mehn kair tohrohr number 117-21 me sang Committee en Health and Social Services. Legislature pil patohwan kamanahla Standing Committee Report number 281-21 me doke karongorong ong wehi pokon me pid misihn me mier pwehn apwalih luhmwuhmw oh kepinsalehd en mwidih lihk. Kapidolong sang Committee en Health and Social Services. Legislature pil patohwan kamanahla Standing Committee Report number 2-21 me pid floor motion ehu duwen sain akan me mwekimwekid en weren nansapw oh duwen pariki me sidohsa akan wie tangatang. Ni imwilahn audepen kalender en rahn kelimau en tiepene tohrohr keduwepe wet, Legislature keisek patohieng oh kamanahla kamwomwadahn kosonned riau pohn keriau oh keimwseklahn wadawad, iei Legislature Bill number 94-21, Legislature wekidekla riau, oh Legislature Bill number 109-21, Legislature wekidekla ehu. A iei mepwukat me kak sansal nan irair en ansou rongen kadakadaur pwuhn pahrek me kaunopdahr sang ni ohpis en Speaker en pwihn en kou kosonned keisek en wehi pokon en Pohnpei. Ni wahu, kalahngan en kupwur koaros. Kalahngan en kupwuren koaros, maing ko, kitail ketin karongepenehr, mwahngihpenehr audepen sapwellimatail program en rongen en kadakadaur pwuhn pahrek. Oh I men patohwan koapworopworki me kupwur akan pil ketin paiaudaudkidahr audepen sapwellimatail program wet. Kitail pahn ni ansou tikitik ketieng de popohswei nan sapwellimatail program en kamweit ni ngilen keseng koul en liki en Pohnpei kaselel kan. Eri pwehn mwowehda sapwellimatail program wet, iet koul me oaralap kin ketihtihki wauneki lapalap akan koaros sang Julie oh Francis Samusamuer nan Wawa. Maing ko, pwehn pil popohsweite nan sapwellimatail program en kamweit en menseng kapw en rahnwet, menseng en Nialem, Oktober 29 en pahr en Kauno 2021. Eri ketin kupwure pwe kamweit pwoatet en kak wia sapwellimar kamweit en kesempwal kapwureso en menseng kapw en rahnwet. Ieiasapen duwepenehte. Sakarada pahn kupwuren Wasa Lapalap Soukisehleng nan mwarkien wehin Kiti oh tohn wehin Kiti unsek. Pakair wet wiawihdahr pwehn kak sakarehki tohn wehi me ohpis en FSM Social Security Pohnpei Branch ehuongehr ohpis en luhk en menlap en wehin Kiti. Ohpis en Social Security Pohnpei Branch pahn patohieng nan pwukoa doadoahk en kapehse sahpis kan me ohpis wet kin patohwan sawaski ong wehi pokon. Doadoahk wet pahn tepda kuloak 10 nimenseng en rahnwet, Nialem, Oktohper 29, pahr 2021, oh wasa me iei ni ohpis en luhk en menlap me patoh nan Kousapw, Poatopoat. Ma mie sapwellimomwi iren kalelapak, a komw kalahngan oh mahsendo ni nempen telephone pwukat 320-2709 de 320-2181. De komw pil kak wehwehlahng ohpis en luhk en menlap en wehin Kiti ni nempen telephone 320-5038. Kalahngan en kupwur koaros. Pakair wet sang Flextina R. Oliver Irons, Manager en Pohnpei Branch, FSM Social Security. Ken pahn kolokol onopoko meleilei nan wehin Pohnpei, men patohwan kapehsekiong tohn wehi pokon en Pohnpei me pidada wekideklahn traffic sign me pato ni pokoson ialen Blue Nile. Wekidekla wet wiawihda pwehn apwalih oh katikala kahpwal en tengetengen weren ansou kan, palien menseng oh ni soutik kan. Koaros en ketin mwahngih de patohwan me stop sign me pato Blue Nile solahr doadoahk oh wasa kiset wialahr one way, ong ahl patohdahla dolonier oh patohdihdo sang dolonier net. Weren ansou koaros me weidodo sang wehin Kiti oh Sokehs ong nan Kolonia pahn tehk oh doadoahngki yield sign me pato Blue Nile intersection. Pohnpei State Department of Public Safety would like to announce, inform the general public, changes to traffic signs at Blue Nile intersection. The changes has been implemented to seek ways to ease, reduce and control flow of vehicular traffic during morning and evening rush hours. Stop sign at Blue Nile intersection has been removed, making it a one-way road going up to Dolonier Net and vice versa. All incoming vehicles coming from Kiti and Sokehs into the Kolonia town shall observe yield sign at the intersection of Blue Nile. Thank you very much. Pakairohng wehi pokon. Management en Reien Tours men sekerehki wehi pokon me rahnwet, Nialem, Oktohpe 29, pahr 2021, kepwe tohto kepwe tiktikilahr nan sidohwan Reien Tours kan. Komw ketido, patohdo, komw de katiasang ansou mwahu pwukat. Eri iet ekei kisehn dipwisou kan me kepwe tiktikilahr nan sidohwan Reien Tours kan. Rice pound 40, tala 17 sent 95, chicken leg quarter, tala 21 sent 95 ehu case, suke pound 2 tala 1 sent 15, suke pound 4 tala 2 sent 35, Nescafe coffee tala 1 sent 99, cooking oil 500 milliliter tala 1 sent 15, powder soap Pride Power sent 75, Clorox tala 1 sent 25, Hygiene Royal Tissue tala 3 sent 35 ehu package, butane gas sent 89 ehu pot, tala 3 sent 55 ehu package, pahieu me loale. Butane gas stove, kohdihsang 17.95 ong tala 96 sent 95, oh stand fan de tehnir kesiker, kohdihsang 19.95 ong tala 18 sent 95. Desk fan de tehnir en pohn tehpel, kohdihsang 23.95 met tala 22 sent 95. Alpaca stove, 87 sent 95. Pekin washing machine, misihn en lopwolopw, tala 179 sent 95, oh pressure washing machine, tala 175 sent 95. Refrigerator, 7.5 cubic feet, kohdihsang 429.95 met tala 299 sent 95. Kalahngan en kupwur koaros, pakair wet sang management en sidohwan Reien Tours kan. Hey, where are you going? I'm going fishing. Now? Do you have all your safety gear? Huh? Remember those posters around town about the small boat safety checklist? These are things that you should check before going out at sea. Just take 5 minutes to check that you have at least a PLB, a life jacket, and a compass. A PL what? A PLB, a personal locator beacon. No, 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 no. I don't need those fancy things. Plus, they're expensive. Oh, really? Because a PLB is one of those safety unit thingies that should always be with you when you are out on the water. I think it's expensive, but when you are out fishing and your engine won't start, this PLB will tell your rescuers exactly where you are. Yep, yep, yep. You're right, you're right. I really don't want other fishermen to risk their lives looking for me. Perhaps I'll also add a first aid kit, just in case. A smart fisher, a saved life. Kalahngan en kupwuren koaros me ketin iang kapkapehdi sapwellimar V6AH Radio lingan Pohnpei, me kin ketiket eri tungoal ngihl sang dolen ier kousapw doaropwe wehin Nett, Pohnpei State FSM, ni kilohertz 1449 en kapwuradahn sapwellimar atail tungoal AM radio kan, 89.7 megahertz en kapwuradahn sapwellimar atail tungoal FM radio kan, live feed nan YouTube, Facebook page, de pil cable TV channel 22. Maing ko, minit 9 sipelelahr kuloak 8. Mwohn atail pahn ketin pepous wei nan sapwellimatail program en kamweit, a konehng mehlel kitail en pil ketin pwurehng karongepene, mwahngihpene audepen pakair kan me patopato nan sapwellimar V6AH radio station. Keieun pakair sang Henrik Stevenson, Election Commissioner, Pohnpei State Government, ong koaros tohn wehin Nett. Pakair wet wiawidahr pwehn sakarehki isoh ko, pwoud lepin Nett, oleiso, seri isoh kan, soumason kousapw akan, distad, sounkopwung, speaker, oh amwail tungoal tohndoadoahk kan, delegation en Nett nan legislature oh Congress, oh tohn wehin Nett district unsek, me koasoandier sapwellimamwail usuhs tohrohr ieu en wiawi ni Tisempe 28, pahr 2021, pwehn audehda sapwellimamwail sehr me tendahr nan mwomwohd en legislature keisek. Sapwellimamwail ohpis en usuhs en wehin Pohnpei me pahn apwalih usuhs tohrohr wet ong wehin Nett me men pakairki koasoandi en doadoahk pwukat. Ire keieu, nomination petition de kisin likou en peki en iang wia candidate langadahr Nialem en Oktohpe 22, pahr 2021, oh pahn ritidi rahnwet, Nialem, Oktohpe 29, pahr 2021, kuloak 12 nin lukepen pwong. Ire keriau, tohn usuhs en wehin Nett men me kohkohsang nan wehi teikan likin Pohnpei, me men wia ah tungoal usuhs nan mail, kakehr pekihdo ah tungoal usuhs tepdahr rahn kaunop en Oktohpe 23 en pahr 2021, oh pahn lel Niepeng en November 18, pahr 2021. Pekipek wiawiong candidate kan oh peneinei ren iang sawas kairehki tohn wehin Nett kan me kohkohsang likin Pohnpei ire wet. Ire kesiluh, mwurin nomination petition kan ah ritidier, background check ong emenemen candidate kan pahn wiawi oh doadoahk wet pahn tepda Niehd, November 1, pahr 2021, oh pahn unsekla Nialem, November 5, pahr 2021. Mwoalen kopwung ileile en wehin Pohnpei oh FSM me kin pahkihda doadoahk kesempwal wet. Ire kapahieu, printing de ntingda oh katohrohrlahng ohpis oh specimen ballot kan pahn wiawi Niare, November 23, pahr 2021. Ire kelimau, me pahn usuhs pwehki irail pahn seiloak oh sohte pwurodo Pohnpei mwohn rahnen usuhso pahn kakehr ren wia arail tungoal usuhs Rahn Sarawi, November 18, pahr 2021. Ire kouno, kasukuhl de workshop kan ong irail me towe election board, kamidi en wadek oh kilel usuhs oh driver kan pahn tepda Niare, Tisempe 24, pahr 2021. Ire keisuh, pekipek en usuhs en absentee nan Pohnpei pahn close de ritidi rahn kaunop, Tisempe 18, pahr 2021. Soangen tohn usuhs da me qualify de kak peki en wia soangen usuhs wet iei me: keieu, soumwahu mihmi nan imwen wini de ni arail tungoal ihmw pwehki luwet en paliwar, oh ni kahrepe ieu me elehieng a sohte pahn mi nan wasahn usuhs ni rahn en usuhso. Ire kawaluh, sang November 18 kohla, idihdan irail me pahn towe election board oh kamidi en wadek oh kilel usuhs pahn wiawi. Pakair oh radio program kan pahn pil kakehr kepwilipwiliong wehi pokon, ahpw mehlel ong tohn wehin Nett District. Ire kaduwau, iren pekipek sang ni ohpis en usuhs en state en Pohnpei. Se peki candidate kan, leadership oh koaros tohn wehin Nett, kitail en ketin ehupene oh kangoange tohn usuhs kan ren kautihada oh iang usuhs. Ieremen itarkihla emen en pilada wiliepei. Mehmen me wia candidate, mehmen me men wia candidate, ohpis en usuhs pahn anahne sang ih ire pwukat pwehn sewese ohpis wet ong ni ire kan me pahn kin anahne kapehse ong kumwail candidate kan. Oh ire kan me iangahki nein candidate telephone number, nein candidate cell phone number oh email address. Ire keisek, met wia pakair keieu nan kahngen pakair kei me pahn kak wiawi mwuhr me pid usuhs tohrohr wet. Ire keisek ehu, oh keimwseklahn ire. E koasoandier me usuhs tohrohr me pahn pilada weliepen wehin Nett pwehn audehda sapwellimen wehin Nett sehr ieu me tehndahr pahn wiawi Niare, Tisempe 28, pahr 2021. Kalahngan oh kaselehlie, sign Heinrich Stevenson, Election Commissioner, Government en Pohnpei. Office of Transportation and Infrastructure, invitation to bid, fiscal year 2022 Solid Waste Management Project. The Pohnpei State Government in the Federated States of Micronesia will receive sealed bids at the Office of Transportation and Infrastructure until 3 p.m. local time on November 8, 2021, for furnishing of all labor, materials, and equipment necessary to provide management services of the project under the contract entitled Fiscal Year 2022 Solid Waste Management Project. The project may consist of grading, excavation, backfilling, segregation of solid waste, or as shown in the general scope of work. All bid forms shall be typed. All bids shall be placed in an opaque envelope addressed to John Adolph, Contracting Officer, Office of Transportation and Infrastructure, Pohnpei State Government, Kolonia, Pohnpei, FSM 96941. All bids shall be labeled Bid for Fiscal Year 2022 Solid Waste Management Project and shall incorporate on the outside of the bid package envelope the name and address of the bidder. Bids thus received will be publicly opened and read aloud by the contracting officer or his designee at the Office of Transportation and Infrastructure, Pohnpei State, at 3 p.m. local time, November 8, 2021. A site visit will be held at 9 a.m. local time, October 21, 2021, commencing at the Office of Transportation and Infrastructure for bidders to familiarize themselves of the actual site conditions. This will be followed by a pre-bid conference at 3 p.m. local time at the Office of Transportation and Infrastructure, Kolonia, Pohnpei, and attendance for both proceedings are highly recommended. Copies of the bid documents may be examined or obtained at the Office of Transportation and Infrastructure. Bid documents are available for the amount of 25 US dollars. Payment should be made payable to Pohnpei State Government, Department of Treasury and Administration. Original receipts must be presented by the bidder to the Office of Transportation and Infrastructure prior to the release of bid documents. Bid packages are issued as a complete set only. Bids will be assessed on the following criteria: cost of service, 30%, relevant experience of firm, 20%, experience and qualification of personnel, 15%, financial soundness of firm, 15%, approach and methodology, 10%, local participation, 10%. Contractors who currently does not have a Pohnpei State Government contract for a project or are more than 50% complete on their state government contracts are eligible to bid on this project. Interested contractors are required to update their qualification statements and construction clearances by completing the form included in the bid package and submitting originals as part of their bid package. Only pre-qualified contractors are invited to bid on this project. Approved by John Adolph, Administrator, Contracting Officer, Office of Transportation and Infrastructure, on the 7th of October 2021. From Kolonia Town Government. Kolonia Town Government is hereby invites interested buyers to participate in the bidding process for the sale of used vehicles located at Town Hall premises as shown below. A blue SUV and a black sedan. Terms and conditions: items are offered for sale as is and are not guaranteed as fit for purpose. Buyers can bid for a minimum of one vehicle or maximum of two vehicles as indicated above. Number 3, Kolonia Town Government will not be liable for any loss of expectation, claim, damaged items once they are removed from our premises. And number 4, buyers must indicate interest to participate by obtaining a bid document from the Kolonia Town Government. And fifth, bid documents will only be made available upon payment of non-refundable fee of $5 at the Kolonia Town Finance. Bid opening date, and inspection. Bid documents will contain details of all vehicles and their location. Interested buyers can visit the location for visual inspection from October 27 until November 1st, 2021. Bid closing date: the deadline for submission of bid is 4 p.m., Tuesday, November 2nd, 2021. Bid award: winners of the bidding process will be informed no later than Friday, November 5, 2021. Thank you very much. Keimwseklahn pakair, sakarada sang election chairman en wehin Nett, ong tohn usuhs en wehin Nett unsek. Met sang election chairman, audepe koasoandi en wasahn usuhs kan, oh me pahn pwukoahki apwalih kohpwahn usuhs kan. Dahme pahn sansalda pah, iei wasa me koasoandier pwe usuhs en wiawie, oh mwaren irail kan me pahn pwukoahki apwalih kohpwahn usuhs kan. Lohpidien usuhs nempe ehu, Pahrempei oh Lenger. Kohpwahn usuhs nempe ehu, Pahrempei. Usuhs pahn wiawi ni ahn Mathias Victor ah tungoal ihmw, me pahn apwalih iei Charlie Ligorio oh Markwin Victor. Kohpwahn usuhs nempe riau, Lenger, usuhs pahn wiawi ni en Salter Lona Tungolim, me pahn apwalih iei Danis William Junior oh Nathan Lon. Lepwidien usuhs nempe riau, Palipohn Net. Kohpwahn usuhs nempe siluh, Palipohn Net, usuhs pahn wiawi ni en Claudia Ligor ah tungoal ihmw, oh me pahn apwalih iei Jimmy Peter oh Paula Eram. Lepwidien usuhs nempe siluh, Dolokei oh Lewetik. Kohpwahn usuhs nempe pahieu, Dolokei oh Lewetik, usuhs pahn wiawi ni en Silveriano Selkor ah tungoal ihmw, me pahn apwalih iei Charlene Fernandez oh Bramson Celestine. Lepwidien usuhs nempe pahieu, Palipohn Net. Kohpwahn usuhs nempe limau, Palipohn Net, usuhs pahn wiawi ni en Victorino Luzama eh tungoal ihmw, oh me pahn apwalih iei Regan Aiken oh Takairo Rosario. Lepwidien usuhs nempe limau, Meitik, Paremkep oh Nansakosok. Kohpwahn usuhs nempe weneu, Meitik, Paremkep oh Nansakosok, usuhs pahn wiawi ni en Valeria Philip ah tungoal ihmw, me pahn apwalih iei Thomas Koike oh Welrapson Philip. Lepwidien usuhs nempe weneu, Eirike. Kohpwahn usuhs nempe isuh, Eirike, usuhs pahn wiawi ni en Heinrich Sersi ah tungoal ihmw, me pahn apwalih iei Salverino Lengsi oh Cassandralyn Luzama. Lepwidien usuhs nempe isuh, Nanpil. Kohpwahn usuhs nempe waluh, Nanpil, usuhs pahn wiawi ni en Senra Padak ah tungoal ihmw, oh me pahn apwalih iei Cecilia Rodriguez oh Meilin Padak. Lepwidien usuhs nempe waluh, Kamar oh Lehdau. Kohpwahn usuhs nempe duwau, Kamar oh Lehdau, usuhs pahn wiawi ni ohpis en wehin Net, oh me pahn apwalih iei Altrickson Ligor oh Benjamin Ekiek. Lepwidien usuhs nempe duwau, Dolonier, Dolokap oh Pendien. Kohpwahn usuhs nempe 10, Dolonier, usuhs pahn wiawi ni en Claudia Panuelo ah tungoal ihmw, oh me pahn apwalih iei Romini Panuelo oh Pedro Joseph Sultan. Kohpwahn usuhs nempe 11, Dolokap oh Pendien, usuhs pahn wiawi ni en Salter Blues ah tungoal ihmw, oh me pahn apwalih iei Max Augustine oh Elter Blues. Kohpwahn absentee pahn patoh ni ohpis en wehin Net, me pahn apwalih iei Julie Daynard oh Ernesta Edmund. Ong driver kan en nansapw, de nansapw, me iei Wilson Gomez oh Salvador Loyola. Ong driver en nansed, driver en boat, me pahn apwalih iei Raimus Allens. Ong tabulator kan iei irail kan me pahn pwukoahki rahno, Stanley Sitan, chairman ong tabulator kan, Jacqueline Bonaparte, Elizabeth Olbakan, Sharon Mendiola, Jaylene Edmond, Merlin Mendiola oh Thomas Wendolin. Workshop pahn wiawi ni November 2 oh 3, kuloak 10 nimenseng. Ong November 2, ong irail election board, a ni November 3 ong irail tabulator kan. Kalahngan ni wahu Hermes Edmond, election chairman, Net District Government. Kalahngan en kupwur koaros. Iei met pakair kan me kak en sansal ong kupwur kan. Minit 26 pil lahur kuloak 8 nan sapwellimar V6AH radio station. Kitail pahn ketin sapahl ieu oh pepous wei nan sapwellimatail program en komwi. koaros kin wehwehki. Kalahngan en kupwuren koaros me ketin iang kapkapaido kesapwilmar V6AH Radio Ellingen Pohnpei. Minit 4 sipelelahr kuloak 9 ni ansou tikitik kitail pahn ketieng oh ketin karongepene mwahngihpene audepen sapwellimatail prokram en Ngilen Sowi, iei prokram ieu me kin kaunopada sang pelien President, ohpis en President en kampare kapatapat kan en Micronesia, Peilapalap, Palikir, Wein Pohnpei, FSM. Kaselehlie, kumwail kot nan sapwellimatail Ngilen Sowi FSM en nan awa wet. Amwowo sang ni sowar, re ketin kupwure ah tungoal sakaron wahu lap en kak iangete manaman pahn ngehnin sakaradahn keipweni oh wahu kan me lapwehpwedahr mwohd. A se patohwan luke wehi pokon en ketin iang kit nan prokram wet. Nan prokram en rahnwet, Prime Project ong FSM kamwakid, kairoiren doadoahk oh nekinek ong kaneitiken mwohni en pwongpene, oh President Panuelo kamana idihda kapw akan. Kumwail kot nan wadepen report oaralap pwukat. Keieu, Prime Project ong FSM mwekidier. Oktober 13, 2021, pohn sahpis en internet nan Zoom, His Excellency David W. Panuelo, President en Kandeke Kapatapat en Micronesia FSM, patohwan kasamwo Country Director sang World Bank Stephen Ndegwa, weliepen World Bank nan paliepeng en Pacific Deji Young, oh mehteikan nan kasarawipen loppeseng en project lap en kamwahwihala ahl nan FSM. Priority Road Improvement and Management Enhancement de Prime Project ong FSM. Patohng President Panuelo nan Palikir, iei me iangahki Diplomatic Corps de weliepen wehlaud kan ong FSM sang the People's Republic of China, sang Japan, sang United States of America, sang Australia, oh weliepen Kepina en wehin Pohnpei. A patohng irail ko nan internet, iei Kepina oh Keriaun Kepina en Yap State, The Honorable Henry S. Valan oh Honorable Jesse J. Salaliu. Lieutenant Governor en Chuuk State, The Honorable Mikiusi William, oh Lieutenant Governor en Kosrae, The Honorable R.T. Chinena. FSM Prime Project o iei tala 401 milion me wia koneitik en paien wehi me pahn sansal ni mwomwen project lap, sawas en salmon oh kamwahula en palien apwal kan ong FSM. Prime Project me tohto mwohni en apwalih patohsang International Development Association de IDA pahn World Bank o, iei me pahn awantai de kahluwa Pave the Nation Project me koasoandi pahn Panuelo George Administration o pwehn apwalih olohndaien ahl ohla oh kadokodokpene en ahl akan nan FSM oh kamwahwihala wiawihda en ahl pwe ahl akan en kehlailiong palien iren nan wehwe sakanakan, irail patohwan climate resilient. Wehin FSM koaros, Iap, Chuuk, Pohnpei oh Kosrae, koaros pahn ketki kapaipen project o inen sangete nan Prime Project o. Ong Kosrae State, Prime Project o pahn kamwahwihala causeway en Lella me sounparehr 50, luwetalahr nohn tohtikitik, karakarahk, oh sohte warawar en kapwilla pihl. Ong Pohnpei, Prime Project o pahn welianda piris siment piht 40 en awak me nohn luwetalahr oh kaparohngehr aramas. Ahpw pwehki ma piriso pahn sohla doadoahk, kousoan akan palimese en awak sohla pahn kak ketki sahpis en government kesempwal akan me duwehte sukuhl, imwen wini, post office, bank, Petrocore ape oh pali utohr kan me duwehte The Village Travel, MoneyGram, Ace Hardware ape. Ong state en Chuuk, Prime Project o pahn apwalihada mwail 1 pouspen ahl pohn Weno, oh ong Iap State, kohnkot de piris kan en Donohj oh Takaniel inenen kaparohngehr aramas en doadoahngki. Kahrehiong duwen kairoir en Prime Project o, kohnkot riapwoat ko pahn onohn de welialihda. Nan kasarawio, President Panuelo patohwan sakarki ah tungoal kaping mwuledek ong World Bank Technical Team oh Department en DCNI FSM pwehki kokonokonda en FSM Prime Project o, oh doula kaping ong FSM National Project Management Unit oh State Project Management Office kan pwehki arail utuht nan koasoanepen doadoahk kan. Kairala prokram en kasarawio, President Panuelo patohwan me FSM ketin sapwellimaniki kaping pwehki Prime Project o pahn kaweidohng kitailehr dipwisoun doadoahk ong pilahn de koasoandi kan me pahn ropodo tohtohn doadoahk kapatapat sang sawasepatail wehi kan me kin utung kitail, me iangahki government en the United States of America, government en People's Republic of China, government en Australia, pahn sawas en sapwellimen Australia Infrastructure Financing Facility Program, sang government en Japan oh Asian Development Bank. E ahpw doula kaimwisekkihla me e pil tungoalenki peren pwehki ah kak en patohwan me sapwellimatail poakpoakohng sawas en sent sang Asian Development Bank ansou wet patohier pohn luhwalahn dake ong inoupe oh kamanaman. Oh World Bank tepier kaukaunop keriau en project en ahl ong FSM me mwohni en doadoahk kan kesikpe pahn manamanehr nan tepin pahr me pahn wad 2022. Keriau, kairoir en doadoahk oh nekinek ong koneitik en mwohni en pwungpene. FSM President David W. Panuelo oh His Excellency Surangel S. Whipps Jr., President en the Republic of Palau, patohwan ehupene nan tiepene en pohn internet ong wiepen koneitik en tohtohn paien wehi kapel sampah koaros en kauwong kupwurarail doadoahngki sapwellimen FSM oh Palau wiepe me pahn koadoahki pweidahn nahk en tohtohn paien wehi kan en paian apwalipen iren nan wowo oh kamwahu kan me pahn sang wiepen mwekid kan me doke ketiketiklahn carbon nan wowo. Pahn kosonned en wehi pokon Public Law 22, lepin lain 06, wehin FSM koasoanedier en doadoahngki wiepen kanaitik tohtohn paien wehi me pahn pahrekiong kairoir en pweidahn doadoahk me pahn mwahuwong iren nan wowo. Public Law 22 lain 06, koasoansapalier FSM Trust Fund Acto en pohnese irair kahpwal akan me sansal peisang kihweklahn iren nan wahwo de climate change, oh ruwesehda ni kosonned konaitik en mwohni kan me wiawi nan FSM Trust Fundo en idawehn koasoandien nekinek me pahn poatopoat oh kapatapene madamadau en koaros kahpwal me kak pwarada oh alamwahu kan me pahn patohsang ni sampah ah pahn kihwekiong wiepen kairada paien wehi me pahn katikitik wiawihdahn carbon nan wahwo. Ni duwehte doadoahngki lioal me pein sapwellimatail tohto katanga oh mwakelekel, sohte kadarada carbon nan wahwo. Pahn marain en kosonned en wehi pokono ah kokouda, koasoandipen nekinek en mwohni nan FSM Trust Fundo pahn soik de kahriarsang kanaitik mwohni nan kompani kan me dahme irail koadoahki pahn uhwong kamwekid me wehi kan kapel sampah pahn wia pwehn katikala pakadardan carbon nan wahwo oh kaweidpe en utung nekinek en mwohni nan kompani kan me pahn kaweidada sampah en kihwekiong mwei kapw ehu me pahn katikala pakadardan carbon nan wahwo. Pahsan en kahrepe me FSM Trust Fundo kokoukihda iei pwehn kaunopada tohtohn paien wehi pein sapwellimatail manaman patopowe me pahn poatopoat oh tengeteng oh pahn sewese FSM en kak utohrkihda pein sapwellime mwohni. A pwehki climate change ah wia ehu kahpwal me keieu laud ong dien aramas en mwehi et, me toutouen kaupe nohn lap me ma sohte apwalipe mwadang wiawi, a pahn kakete sohte ehu dien aramas patohdo mwurin met. Government lap en FSM pwukadahr kesempwalkihda wiahkihla ire keieu anahn karuwaru en apwalda konaitik en mwohni en wiawi peien anahn en renewable energy de apwaldahn lioal sang pein sapwellimatail tohto. Oh men kangoange wehi teikan kapel sampah en kawohng kupwurarail iang idawehn soangen madamadau en doadoahk me duwehte met. Kesiluh, President Panuelo kamana idihda kapw akan. Oktohpe 8, 2021, President Panuelo patohwan kahluwa kasarawipen kahula en pwukoa ong mengamengen ohpis idihda kapw akan me wiewia kadehdehpen arail inengin men mehleliong papah pwukoa kan me irail idihdahr ren pwukoahki. Ong Director en ohpis lap en usuhs FSM, National Election Office, the Honorable Ausen Lambert, ong Secretary, Department of Education, Honorable Gardenia Isaac, Secretary, Department of Health and Social Affairs, Honorable Marcus Samo, oh ong Department en Paien Wehi, Resources and Development, Honorable Elina Akinaka. Nan ah tungoal